Kasiebę i świat mają odwiedzony Gdańsk, a Power Connect to je energetyczny tordzi i konferencje na Amber Expo, drego edycjo nowiksich w Nordowy Polsce torgów i konferencjów poświęconych energetyczny tymi z niesprawą bezpieczeństwa i pokrewnym branżom wspierającym energetyczny sektor. Latoso edycja odemknął premier Donald Tusk. Jak się Państwo domyślacie, bardzo się cieszę, że Jak was odocygo ta jojembaro ryt, zioło przyndnosce Puelści w jednym od nowoźniejszych dziso kontekstów, to je kontekstce bezpiecznej energii, mesopotykume we Gdańsku. Nie temu, że Gdańsk to je mój domycy gard, letyś temu, że Gdańsk i Płemierzy zostały centrum tych moderniejszych energetycznych technologiów, ujacich ma do niedawna lebrzuntwic młegle. Ten symboliczny plac, co przestowo być symbola, a stowo so realność są energetyci, może być młodła nie le w Polsce, le w całej Europie, jak inwestować, a w co inwestować, temu co by Polsko i Europa była bezpieczno, jeśli idzie o energię. Polska i cały kontynent były bezpieczne, jeśli chodzi o energię. Drego edycje so skupiło na ochronie krytycznej infrastruktury, stabilności krajowy systemy energetyczny przez zwiększonym udzylu odnawialnych zdrojów energii, kluczowe role magazynów energii, udetkowieniu wielkich energetycznych inwestycji, przyndności płynnych palewów i gazowych syców, zmieniający go na naszych łeciach ciepłownictwa, elektromobilności, a tyś local content, który może zostać fundamenta nowych inwestycji i regionalnych gospodarczych zwynygów. Tam był tyś przedstawca Kasiepściego środowiska, senator Kazimierz Klejna. Te wielkie inwestycje energetyczne idą tu na Kaszebach, idą nad samym Łyżem, w gminie Choczewo, w gminie Władysławowo, w Łebie. Tam są wielkie projekty związane z energetyką jądrową, z offshorem, czyli energetyką wiatrową na Łyżu, ale też magazynom energii. To wszystko jest tak ważne też dla ludzi, które oni tu robią, że oni dostać mogą i dostaną. Robią to na wiele lepiej płatną i z wielką, długą perspektywą. To jest też wielka szansa dla ich przedsiębiorców, którzy mają swoje firmy powiązane z gospodarką morską. I ja też myślę, że jeżeli my będziemy dobrze o to dbali, będziemy myśleli o tym, to kaszepści sprawę, kaszepści język też będzie dzięki temu co rozwijał i nie będzie tak zagrożonym jak kiedyś. Bo te wielkie firmy chcą też mocno ulokować kaszepści tradycji i zachować to wszystko, co jest dla nas tak ważne. Język, kultura. Tordzi Power Connect odbywają się w 3 dni od 18 do 20 marca 2026 roku. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Pomogą ta rozwijać Kasiepści Media.